Kardom, nanglitum lang-ikbom lake Karbi Video Channel. Pini laso video nanglitum aphan nangpaklang ponpo 10 interesting GK question answer. Te video chengche aphan nanglitum aphan isi nangchoningri-iklang. Nanglitum jongsi laso channel along pinisi video kelang chenglang pulote neli channel subscribe-ik detha lapen bell icon ta nanglitum press-ik detha. Neli ka-upload a-video nanglitum aphrangsi kelang pon longji aphan. Te pini video lang pon senang. Pini GK along aphrangsi question ke lapulo, kopi bank along lo tangka transaction ave? Nanglitum laso answer 5 second angbong matha-ik tha. Answer ke lapulo, blood bank along, blood bank along tangka transaction ave. Question number 2, kopi thesere fruit lo chamche pensi itum kechocho ke? Nanglitum laso answer 5 second angbong matha pon-ik tha. Phinu, banana, ilitum chamche pensi kechocho. Question number 3, kopi ahormu lo bengbe te use un-e ke? Nanglitum laso answer 5 second angbong matha pon-ik tha. Answer ke lapulo, SIM card. SIM card itum bengbe te use un-e. Question number 4, chitim kave a-country amen kopilo? Nanglitum laso answer 5 second angbong matha pon-ik tha. Kopipo answer ke? Answer ke France country along chitim ave. Question number 5, cho sita epok along lele kopilo? Nanglitum laso answer matha pon-ik tha. Answer kopilo ne nanglitum matha pon tha. Lake promise. Ilitum promise cho sitame epok along lele. Question number 6, kopi athesere athe lo ingki choche ke? Nanglitum laso answer matha pon-ik tha. Kopi athesere lo ingki choche ke? Lake phinu, banana, banana athe ingki choche. Question number 7, India along kopi api lo nam longle ke? Nanglitum laso answer 5 second angbong matha pon-ik tha. Answer ke tiger. India along tiger nam longle. Question number 8, picture langra amen putha. Nanglitum laso picture langra amen putha. Answer ke lapulo, lady finger. Question number 9, konat a-country lo 50,000 notes tangka do? Nanglitum laso answer matha-ik tha. 50,000 tangka notes kedo country ke South Korea. South Korea along 50,000 tangka notes do. Question number 10, Mahatma Gandhi aphan Mahatma pu kipucheng komatlo? Nanglitum laso answer matha pon-ik tha, 5 second angbong. Answer ke Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore helo aphrangsi kipu abanglo. CAG full form kopilo? Nanglitum laso answer comment along tokra nangpachini-ik tha, CAG full form kopilo. Te pini video langmesen lang pulote like, comment, share-ik tha. Lapen pini kechini kangtung dolang pulote neliphan la comment along tokra nangpachini-ik non. Neli video selam pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Te pini video pensi kangtonlo, next video along le chetong pon senang. Bye.